82 Gospel John chapter 3 verse 5 and 6. Chapter 15 verse 5. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Pakai Yesu patin chuleng pi we hin patin to ikizok lowale we cannot bear fruit. Yesu asin lahin. Tunen Fraser Smith Mumbai ajo ni mamubin Bangalore mundang nga imamubin. Ho hi patina di nga sit Haiji I don't Munsi iti di winden parable of sower iti di farmer pain Haiji Munsi athe chu muncho choma chu hin le phala chu amen ai lo long le lingla chu zo amen tunin Fraser sozo si jong no tawanga hi pathinin Delhi muna thelu amen Bangalore muna muncho choma he ita he kithe ai na Hiji ho hilai mun nambo sai freshers hu movin freshers mun tam pai movin ipizia freshers ihu ham tijo elaborate wala tautin e hona ki ha tautin hiji ya chu hiji ikit helu now mun chu ya de nga right place hi nga ye right place hi lo wala fruit na aga chu inai de mo he ya chu hiji ga phatai so na the de wa chu to bible chang sim chun Kei to ikim adwale you will bear much fruit adi na pathin do chun ikis adwale kata tai so thi di ma he jia chu Fraser sozo se kain tim na chu chilaya Mumbai muna he pathinin you are a seed and God has planted you in Mumbai bear very much fruit na aje chu hiji a fruit pa chu Neng semua dengan nenu napa dengan jom go ahin inam ti dewa jom go ahin inole so he go hizin patein gado sao hidin Mumbai munahin go tamta tu do hide itu sang sang ni kalau selo hindin patin ko mak pan pinai pinai ngate hinzing ke khel ti nei lo Pau Patin, kaki pau we pakai nang mai Mumbai muna pakai mi hizak he pathe nei bo ven kapathe ana nang ma pathe bo chang ma sa hole chang lu nu ho chang tunin all I know the freshers in county no pakai tunin freshers ho din kapathe man mo ta izong le pakai nang ma tu ki zo ma hi le Hita banga chu gadam ta ki so pri nga hi je chun amahon so pathe Mumbai mo he mo the right place to grow up and to bear fruit on the ya chuzong la mo de nga jong chilai mu he a very big step la na ani hi thene ni jong ka ta bin ka he chuzong la tu nen ke so Mumbai ho in pakai pan ahin lawin lung thim thala jong tam pi ahin senovin pakai hichikin boni ahin hichikin en go movin hichina ajong pakai ama hon hichikin azem hoi dinga alole alo dina thai dinga pan hu la dinga ade sa ho gas of honor ahin chule gas ahin function president ahin chulong da adam dam ho jong se jong pakai nang man hin na dam na ko apha mun ta ne hin ko ko na ko kai to he ka pha ho hin pan thei ka dinga pam ta je win ka ki pain ka ki pa naw na ko ka hin ka he ka ki chai ka se bin jong ko kai ki ho dinga alam dolin nang man nei han pi uba nang man a ki chai ka sa ni ti de zo ne ki rin cho zo se chu hing jing ka pa kai na je su krista na ka ta wa he amen Terima kasih.